A mediante el bien alboroto campaña del PNP y PIDEA contra el droga prohibido na entero nación y ciudad de Zamboanga. Un operación también el encabeza el presidente del Liga ng mga Barangay, Konsehal Jerry Perez, para el mga barangay opisyales, que hace sorpresa con el dos mga barrio del Santo Niño y Kawa-Kawa para el di ila random drug testing. Asigun con el Konsehal Jerry Perez, target di ila hindi lang mga pushers, sino aquellos mga barrio opisyales ta usa también droga, que un acto para tolera con el negosyo de droga na syudad. Asigun con el Kapitan Rogelio Miranda del Barangay Santo Niño, el eta cree que tiene na di ilalaw ta usa droga, pero por malas, no hay esto somete di la cuerpo para el drug testing, sino ya escapa pa cuando mira con el autoridad na di la barangay hall en antes lang aga. Bueno, si ara, si ever, jaton mga tanod, barangay officer that are found positive, na siguro, liya kanila mon bahala, kimodo ba, si pwede kita mon take action kanila, administratively ba, kusa ba, kay that is for the good for everybody. Mismo el presidente del Liga ng mga Barangay, ya recibi asigun mga informasyon niya que tiene kayo de estos mga barrio oficiales pa, el quien envuelto na droga, que bien no quiere el gobierno. Por eso, debe asigun sa el verificación ito mabaho na drug test. Si check kita na mga barangay at the same time ta si kita random drug test. Kita nagal kita na por kaso na peace and order el sitwasyon kay amoy gani kel kabar kay man nagal kita man meeting kanila amoy kel tasi kita random drug test na mga barangay official. Na barangay de Kawa-Kawa, mismo el barrio Kapitana, Jerby Anguanzon niya admiti que bien rampante el droga na dila barangay. Ita sospecha ele, tiene kanila na mga opisyales el tausa también droga. Bueno, sir, tiene drug testing random na barangay. Kay, hindi man kita pwede ibita, tiene tamen mga opisyales involved. And then, ila mga character during office hours, tas sila sale. Yari itira si Perez. Kasi quien man el sale positibo na droga, el sale el nombre publicao, y hace sila pa sa reklamo na City Legal Office para el propio pena. Albert Luna, Dateline Zamboanga.